Maani najugaqarpunga. Suuimik ateqarpunga, Iiliminilli ukioqarlunga, Juunarsi aqqutaa femmimi najugaqarpunga. Qasigiannguani illoqarfimmi anaana ataatalu qatanngutikkalu marluk najugaqatigaakka. Anaanama anaana ilaquttai maaniipput illortaavilu. Aneerneq, taekwondornerlu, arsaarnerlu soqutigivakka. Uumasuuteqarpunga qimminik. Maani najugaqarpunga.